Allô, anao ake i mandeha namitsaka rifa indrery Angèle fa metsafetsa amin-dalazy magnano tsisy vady. Anao za ela e. Ratsy raha. Mbola crédit ndraiky gotenao ndraiky. Anao fa fodianao zegny tsy tianao. Ho azonao, azonao. Za ke mbola tsisy vola hely. Ya. Courage. Merci anao. Eh, tsisy Koa tsy anao za tegna voa mafy. Za raha olo agnambara raha marina anao fa io efa njavy. Dinao raha zegny afaka maregny ha? Eh, avy za matoky. Atika aminao. Ok. Anao drako tsy nahazo be drako a, goûter zany Fort de Marie. Yo. Tsy nahazo vola tokotokony nieritreretiko aby nefa za isaka andeha isky gominao. Efa isky zegny drako. Za ke tonga de ndavany crédit andeha hagnano tsiarima. Andeha andafy. Iala handeha andafy yo. Akely koa gogninao. Eh, soavadia feky e, tonga soa. Ya gogna. Oh. Za ka mahita hevitra reo raha Misy recharge Recharge misy. Misy 5000 edy. Misy monnaie d'affaires ya misy. Tegna Merci. Service resté long. Antsany fô mission ty tsy complète ny vola. Tegna tsara. Taonanay tsintsiny hely. Misy hely amin'izay gominao igny antsiarima. Tanio programme anay sovegna zay ty mandeha. Allô? I Angèle? Téléphone karaha misonne. Efa hitako zay anao igny. Za fa tsy mila anao koa. Eo aloha tsy hitako manao fa metsipetsy tamin'ny lalata ry. Azovy mivolagna zegny taminao. Izegny tsy marina e, olo anao totry raha fô zegny. Merci. Mbô possible izy. Tsy anao nivolambolan-draha tamin'ny herimazy. Zegny tsy haiko na numéro ny vadinao tsy haiko. Tsy possible anao fô olo mahay secret-naka le. Lanao fô nivolagna zegny taminazy. Zegny tsy marina anao fô nivolagna zegny taminazy. Ara io ndraiky ka mividy. Anao vonokana e. Mbola tsy pare fô mana Priska? Ya, efa pare za. Ano eky e. Chérie. Oh chérie. Mbola mety raha. Mafana. Mafana fa anao. Tsy manana. Zay. Zay zay à l'aise tsara be. Sou content. 300 zalahy za. Alors. Karaha paradisa. Zay paradisa an-tany. Baka e. Tsara. Hoanina. Hoandry. Eh, tsisy mariny. Araiky tiatiako. Manao soratôna.